chini president, chini advisor, jotono no ani kha kaham hamjakma tei chibai. Belai kheno kha tongthogo tini, kha swkango omo hai naithok jorao chwng pal baksa khe oro achuk laiwi omo hai kaisa program khlai chwng manwi tonglaimani bagwi, o jagao chwng sokpainani thanglai thanglaio, kwbangma chini group ni, chini motha ni, chini joto members rok ni sacrifice. Omo bai simi se chwng tini oro sok phailai mano, otherwise chwng tini o jaga wnglai glak khamu. Chwng jotono jani jani samungo, jani jani chakrio, jani jani postingo, jani jani nok nukhung twino chwng pailaiya, uansuk bailaiya, tong bailaiya, chwng wngwi tonglai khamu. Phiyaba UTF ni bisingtwi kaisa uansukmung no chwng, kaisa uansukmung ni bisingo chwng phailaimani bai, tai chini sacrifice chwng khlailai phaimani bai chwng tini o jaga sok phailaijak. Jora to bisi lokya kho, bisi kaisa ni slai kisisa kwbang wngkha chwng UTF chwng songsalaimani. Chini o UTF no songsalaimani ba songchajakmani bai buini songchajaklaimani kisisa pherlaimung wngkha o jaga no. Bui hwnkhe swkang dol thumlaio, swkang motha khalaio, aboni pore samung chenglaio. Chwng hwnkhe tamo khlailaikha, puila samung se khlailaigra sio, samungni bisingtwi se dol thumjak lai sio. Obo wngkha buini motha khajakmani bai chini UTF khajakmani kisisa pherlaimung tongo. Bui hinkhe motha khalaio, buddhi chaplaio, ulo samungo yapri barlaio. Chwng khe swkang samung se khlaibaikha, aboni pore se o samungno naharwi se chwng twrwk twrwk, "Ang bo omo hai khlainani muchungo, nwng bo omo hai khlainani muchungo," hwnwi phailai tani thumsa wnglaiwi tini o jaga sok phailaimani se. October 2017 na? September, September 17. Chwng, tamnai social media ni through twi khoroksa blood cancer ni patient Zailian Kaipeng twi du bwkhakni mokol kotorma kotorma khe pekhakjak khlai nuk khlaiwi, bono bahai khe chubai man, tamo khlailai man hwnwi khlailainani thanglai tani. A jagani simi se chini UTF abo buljagwi o a samungni bisingtwi chwng chengwi phailaimani. Aboni bisingtwi khe chwng chenglaikha. Phiyaba khayogo ang tai muitu khlaio o nukhungno Zailian tai bini buma bupha songno. Tangwi hwnwi chwng o chwraino mwthangwi narwgwi manliya. Blood cancer belai last stage o sogwijak. Abo hai jora chwng a chwraino mankha ba sika, bini treatment chwng chengkha. Phiyaba abo se last stage o thangjakni bagwi chwng bono mwthangwi narwgwi manliya. Chwng o chwraini treatment khlailainani thangtini online funding, local funding, personal, mane bondhu bandhab, abo khe kotor kotor khanglaiwi chwng motamuti 16-17 lakh taka collection khlailaiwi chwng bini oro Agartala Cancer Hospital ni simi chwng bini treatment chenglaikha. Oro manya, phataro kaham hospital o twlanglainani nanglainai, chwng twlanglaikha chini Cover Asia Press, Delhi based kaisa news agency, borok bai ako bai mililai chwng o samung o khlailaikha. Delhi ni Artemis Hospital o almost 2 months treatment wngkha. Kisisa hamjai phaimani jorao a chwrai arono thwiwi chwng bono mwthangwi narwgwi manliya. Phiyaba chwng obo hai khe uansuk laikha je, jehetu chwng o chwraino mwthangwi narwgwi manliya, phaidi o chwraini nok nukhungni alka tongnai borok rokni bagwi da mungsa se khlailai manno hwnwi chwng aro bo haino hai uansuk laikha. Tai o thwinai chwrai Zailian Kaipengni bwta Rengdom Kaipeng chwng bini pora sunani nangmani jagao chubanani bagwi, mane bini porithani chubanani bagwi educational sponsorship. Chwng bono KG to PG, mane KG ni simi ekdom post graduation jora chwng chini UTF ni wngwi bono porinai hwnwi chwng kok rwlaikha, chenglaikha, bono Montfort School o borti khlaijakkha, bo aro poriwi tongo. O yes, oboni bisingtwi chwng chini UTF ni samung chwng chenglaimani ba UTF motha chwng aroni simi cheng salai phaimani. Abo hai kheno chwng thangnai bochor kaisa romwi chwng kwbangma samung chwng khlai laikha, kisisa jorani bisingo, abo hai kheno tongo chini bukhuk Lokhi Tripura, Bilonia side ni, a jaga chwng nukha, bwsai already cancer wngwi thwi thangjak, bobo cancer manjagwi thwitwi thwitwi bwsa chikon chikon, khasiya maknwi twijak, chwng bono bo haino bwswk jora tei treatment khlairwi man hwnwi chwng cheng laikha. Phiyaba khayogo, tang hindi bini mentally condition mane thik abo hai stable, mane mentally etota stable ya bo, aboni bagwi chwng bini treatment chengmani logi logi no ba bini bagwi chwng jephuru crowd funding ba online funding chwng khlainani chengkha, abo hai jorao hwnkhe bo bini kami amchaini kisasa borok rok bo kisa mislead khlaijakmani hai wngwi bo chini thani ni ulta kharwi thangkha. Mane UTF bono kaham khainani thangmani, bui bono mislead khaikha, borok nono hai se khainai, irai se khainai, podre pod sikrijagwi bo chini ganani kharwi thangkha, chwng bono rutukmang, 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 mas der mas pore kunu mote rutugwi mankha. Rutugwi manwi chwng bono bo tubukha. Phiyaba bini je o crowd funding je chengjakmani, abo kisisa hamper wngkha, jar karone chwng bini bagwi abo hai rang kaham amount chwng collect khlai manliya. Aboni bagwi chwng bono Tripura ni phataro twlangwi treatment khlai rwnani moto obostha chwng bono sogwi manliya. Phiyaba chwng je mansak chesta khaikha Agartala Cancer Hospital o, phiya bono mwthangwi narwgwi manliya, bobo thwi thangjajakha. Bo thwimani yagulo bini bwsa chwrai khoroknwi khasiya, tamo khlainai, biyang thangnai, mungsa pala manya. Chini president, chini president apatoto borok ani nogo no tongranai hwnwi bo bini nogo bo o chwrairokno tonkha, unofficially bo adopt khlaikha. Khlaiwi tonmani yagulo chwrairokno to porasunani jora, ahaino nogo khiklai tonwi tongya, pori rwnani nangnai, kusuno oro Don Bosco school o KG 1 o level nursery o. Nursery o chwng borti khlaikha, tai okrano hwnkhe Holy Cross Korbugo chwng borti khlaikha. Tai kheno mane khayogwi kabui tongmani nugwi bo khayokjagwi koyekta photo click khlai bo social media rwkha, je omo hai omo hai, belai kheno osohai borok ni o chwraino treatment khainani khe borok phataro twlangnani nango, phiya boni financial capacity abo hai kwrwi, so borok tabuk nogo se thanani nai tongkha. Abo hai khe rwmani nugwi chwng chini UTF ni wngwi ang chini Doctor Omullo tai chini brother Philemon khlaiwi je dino sarino nukha, chwng Borodin Cancer Hospital o visit khlaikha, thangwi naiba tamo nukha, borok already doctor bai salai yakulai borok nogo thangchinai. Karon oro cancer hospital o to treatment wngya no doctor sai rikha, treatment khainani hwnkhe phatarni hospital kotoro thangnani nangnai. Aro thangnani borokni capacity kwrwi, so borok phataro thangchinai. Bebak no packing ako khaiwi, bag twiwi, seat o chok chok aswk laijak, just signature khainani ongkhorchinai. Abo hai jora chwng thangwi sogwikha, tamo wngkha, mohai, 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 mohai. Chwng borokno onek kisu sawi bujukmani pore, borokno motamuti chwng convince khlai mankha, ar borok bo chini kok bai convince wngkha je chwng je mansak chesta khlaino borok nogo tongthani bini treatment chwng khlainai. Abo hai kheno chwng logi logi no decision nawi bini bagwi chini funding chwng chenglaikha, chini UTF ni bisingo, chini local sinilaijak nuklaijak ni bisingo, pore din ni simi hwnkhe bini je crowd funding, online crowd funding abo chengjakha. Tai dui din pore, ek din pore, tai nino phungo hwnkhe chwng bono Guwahati o chwng rohorkha, by road chwng rohorkha. A jaga chini Doctor Omullo bo yagra debra kichu uansuk yawi ang hwnkha bono dara bono rohorna nangchinai immediately. Ang khe sini yang kunu rang kwrwi sini bono bahai khe rohornai tabuk. Rohorno ontoto kisisa ta kisisa phan mane phaigra tong sini yago rohornai. Bo gani o chwraino oro tongkhe je kunu somoi je kunu tabuk se rohorna nangchinai. Rang biyang mannai. Kisisa mwkhang mwlang khna sigi tongmani. Cancer hospital bwskango duita ATM tongo. Drum so thangwi ATM o habwi 20,000 taka tisai je nangmani omo bai thangra. Bad baki bo je mani wngnai. Nangkhe ang koyek lakh taka loan nawi phano ang bono treatment khairwna. Aswk khe mane tamnai. mane oboswk bara sacrifice ba buini bagwi mane khlainani je muchungmung, abo ang khub kom no nugo. Ang mwlang khe nasigwi ma tong se, bono mane kibo kubui no sai tongkha, tamo wngwi tongkha. Hwnkhe nasina hwnkhe na de ro sohos de. Ang rang nangwi gari ako arrange khlaiwi rwi rohorkha. Logi kebo thangnai kwrwi, bupha khoroksa, buma khoroksa. Bangla se thik mote buchiya, Guwahati thangwi tamo buchinai, tamo kok sanai, matha sitha kichu malaya. Gari driver no daityo rwi rohorkha, nwng ontoto hospital o bhorti khlai kha bwrwi. In the meantime, social media ni through twi kwbangma student Guwahati tongnairok, borok ani post no response rwkha, patient thangwi tongmani saka, borok saka, phaidi, chwng yachak soknai thangkha, borok yachak sokha, abo hai kheno crowd funding ni je samung, abo bo belai kheno successful wngkha, je target naharwi chwng crowd funding khailaikha, aboni sai bisi rang joma wngkha, tai thangnai 14 mas romwi lagator bini treatment cholimani pore Guwahati o chwng bini treatment complete khlai chwng tubukha, bini je main je treatment cancer ni abo complete, tabuk just tamo maintenance therapy bai 24 mas, protek maso waisa khlai rwnai, abo hai khe painai, abo choliwi tongo. So, obo hai kheno chwng kwbangma khlai lai kha, omo bwtang kaitham case ni kok sai khwnarikha, obo hai khe teibo tongo sajaknai. So, obo hai khe khlai lai de, khlai lai. Santosh ni kok hai. Tai kaisa Santosh kaisa. Santosh, chini bwskango no achukjak. Santosh, nwng yang kisa phela bwskango. Buma bupha kwrwi, yakni yak manya 2 bochor romwi ahaino nokao, barendao kwlaiwi without any treatment, bori kaisa miya kichu miya khe kwlaiwi, bekereng bukur kichu kwrwi. Tabukni bini je chehara, ar jephru chwng man phuru ni chehara, mane kebo bisas khaya bono. Chwng suru se mane bono treatment khainani hinwi tubui no tonglaikha. Phiya bwswk jora tei success wngnai chwng sai manya. Tobo kaisa chesta khlai lainai hinwi bono tubu laimani. Jephru treatment chengo Agartala oro hospital o doctor sao, no chance. Ang saka sa chance tongo, chance tongo. 1% chance, chance tongo, 1% phano tongo, chance tongo. Heke bono cheng lai mani. Tubu phuru bahai tong mani, tai tabuk to norok nugwi tongo, norok mokol bwskango. Abo hai khe chwng bono bo khlai lai kha, Santosh nwng thangsa. Bwdam, bwdam khe treatment bo kwrwi, doctor kwrwi, kwlai tong phainai rokno, khorsani horono, jang podi jahai je bwswk kwlaiman bono no rang thumlai, akulai, char pasta Scorpio rok nalai, Negri rogo ma rohor laima rok, abo hai kheno kwbangma chini samung khlai laima rok chini Bonnasora malaria prone area o chwng health camp khlaima, abo hai kheno last chwng khlai laikha chini Ambasa amchaio khoroksa bukhuk, divorcee khoroksa bukhuk, nok nukhung kwrwi, chwla phila khe tongjaknai, bono chwng almost 1.5 lakh moto khoros khlai laiwi, bono nok tangwi rilaikha. Norok social media o follow khai tongnai jara, norok abo nugwi mankha. So, abo hai kheno chwng khlai laikha. Case by case sanani hwnkhe ang nugwi thangsinai, ang tai aswk saliya case by case saka, tabuk kwbangma jora kisa lai thangsinai. So, abo hai khe chwng khlai laiwi, tini chwng aswk jora sok khlai laijak. So, tini to norok sai manwi tongo tamni chwng official chini je website no chwng launch khlai lainai, tei chini official T-shirt no chwng launch khlai lainai. O samung khainani thangtani o ang chini brother Monojit bono yak bara khe hambai, bebak no bo daityo nai khlaimani bagwi chini o website design hoite arombo khai bebak no bo khlaio, plus in future obono je handle khlainani bo bono khlainai. So, bini bagwi chwng yak bara khe kisa yak khoroknwi nai. Chwng bono yak bara khe khum rok yapharnai, abo ulo yapharnai chwng. So, hambai chini brother Monojit no, ang haino hai o jorao bachaui ang UTF ni joto member rokno, joto khoroksa khoroksa member rokno ang ani kha bai hambai rwnani muchungo. Tamni hinba chini jottoni muchungmung baino, chini jottoni saktharmani baino chwng tini o jaga phai sok pai rw. Otherwise se panch jona, sat jona ni simi chenglaimani, tini oro wngya wngya phano se 35 40 jon khe achuklai, mo hai jaga se sok phailai manmani bagwi. Abo kebo khoroksani bagwi ya, ang saisungni bagwi ya, president ni bagwi ya, chini jottoni muchungmung tongmani bagwino chwng tini oro sok pailai mankha aswk jora twi. Tai chwng obo teibo bwskang agugwi twlang lainai, teibo bwskang agugwi thang lainai, tei chini mothano chwng teibo tor lainai, chini samungnobo chwng abo hai kheno teibo yapri kwrak khe chwng barok lainai. Abo hai kheno chwng o bochorni simi pach jona student no borokni porasuna o chubanani bagwi educational sponsorship chwng abo chengnai. Bwskango ani bwskango dorni khe tong kulubong sinai, chini char jona student phai sok paijak. Ang koinai khoroksa khoroksa student no oro phainai ang bumung no kogwi thangbai ang mobile se ma naikhe kisa, sorry. Ang bumung kogwi. Sampli. Yang bwsadi, aboni pore Bijita Reang. Chini bwskango phai sokpaijak, chwng borok no chwng chubanai borokni pora sunao. Chini bwskango phai sokpaijak, chwng borok no chwng chubanai borokni pora sunao. Mansa chwng borokno pori rwnai, borokni pori thani chwng borokno chubanai. Ang koinai khoroksa khoroksa khe bo class o pori, bumung bo class o pori kisa sai thang. Ang taklai 12 no. Kami Chompoknagar. To, aboni pore? Class 9. Okay. Chompoknagar na? Okay, aboni pore? Class 9. Aboni pore? Bono bumung sarala, da sadi, uncle? Bijita Reang. Bijita Reang na? Bo class o pori na? Class 2 o. Okay, aboni pore? Ha? Sahab. Oh, Nelson, Nelson, Nelson Reang na? Bo class o pori na? Class 1 o. Okay, aboni pore? Nini mung sadi. Mung sala? Class 5. Okay. Hingkhe borok bo hingkhe no Twidu ni na? Bo Twidu, norok Chelagang, Chelagang, aboni pore yang last ni borok ni Chompoknagar area ni na? Okay. Kha chini group ni alka tongnai rok bo, jate borok no nugwi manthung, tai borok no bo chwng tamo khlainani thangwi tong, chwng abo silainani bagwi. So, borok no chwng o bochor ni simi borok ni porasuna o chwng chuba belai kheno hamya, belai kheno kirima singsa. So, abono twibo chini mungsa se khlainai tongo hwnwi chwng uansuk laikha. Hwnkhe o abo hai drug addicted chini Tiprasa sikla rokno bahai khe abo haini yakni phiyogwi man, aboni bagwi chwng tamni de-addiction campaign ba chini seminar ba rally abo hai rok chwng kwbangma jaga chini bara ba Tiprasa area o chwng khlai lainai o bochoro. Tai abo hai kheno chini obo wngkha mota mota chini samung, chini je agini treatment ni samungo je chubajagwi tongmani abo to continue koyekta patient tongwino tongo, abo obo hai khe choli. Hwnkhe tini o je official website je launch khlai lainani thangwi tongmani, oboni uklogo chini kwnwi naharmung kaisa hwnkhe to chwng tamo tamo khlai tong, chwng sabo, mane chwng bo to UTF sabo, chwng tamo khlai tong, abo UTF ni mothani phataro tongnai borok rok bo kisa sai manthung. A sai man rwnani bagwi chini website launch khlainani thangwi tongo. Tai kaisa hwnkhe no chwng muchungo chwng hai uansuknai borok rok chwng bai teibo kwbang khe phaiwi yak baksa khe rom phai manthung. Abono kwlai saka rwnani bagwi chwng online membership ni bebosta khlainani bagwi chwng website launch khlainani thangwi tongo. Phiyaba tamni kisa wngkhuo, mane kha hamya wngma tamni hwnwi tini chwng website no launch khlainai, phiyaba o jagao online membership ni part no chwng kisa khagwi ma tongkha, abo tai koyek din pore chwng abono thepai rwlangnai. Hwnkhe abo chengjakha hwnkhe sara prithibini borok je chwng bai baksa yak baksa wng phainai muchungnai borok oboni bisingtwino chwng bai baksa phai mannai, chwng bai baksa yak rom phai mannai. Obo wngkha chini tini website launch khlainani uklogo chini uansukmung ba naharmung. Ar tai kaisa khe to T-shirt, T-shirt no chwng tini launch khlainai. Oboni wngkha to tamo mane chwng kwbangma samung rok khlai laio, thang laio dol kaisa khe. Phiyaba dol kaisa to dol kaisa, aro kaisa mane sinilaimung ba kaisa bwrwi rok kaisa jemon chabwtwi ba ek dress khe kanwi kaisa ukologo thanglaina nai. So, thik abo hai kheno kaisa uansuk, chwng as a UPF kaisa group, kaisa motha ba, chwng chini UPF ni samung ba abo hai activity rogo thanglai phuru, jate chwng group khe use khlai mannai jat, jate kaisa khe nukjaknai jat. Abo hai khe wngthung hwnwi uansugwi chwng kaisa design khlaijak kha, abo angno khlai kha. Hwnkhe abono chwng tini khuluk lainai. Bwskangni chini UTF ni joto activity rogo chwng jara jara participate khlainai, chwng aphuru o T-shirt no chwng use khlai lainai. Ahaino bazar bujaro thangnani bagwi twi use khlai lai glak, ba ang khlaina bo rwjak glak se. So, abo hai khe ta khlai bai di, norok jotoni thani request. Chwng o T-shirt no aphuru no use khlainai, jephuru UTF ni activity o chwng participate khlainani thangwi tongo. Oke, hwnkhe ani kok ang tai kisa pholokli kisa kwbang se sai khibi kena. Hai rok ma basa kha hwnkhe kobo thagwi maya, bwsalai kisa wngkho. Hwnkhe hambai haino hai, paithago phai manjaknai jotono no. Hwnkhe tasingo phai haphaikha chini madam Anindita Jamatia. So, bono haino hambai phaimani bagwi. Hwnkhe phaidi ang ani kokno tai bisi pholokliya, aswk sawino.